Oke, assalamualaikum teman-teman. Kali ini aku ada paket lagi. Ini isinya action cam. Belum aku buka, ini bakal aku buka. Ini action cam EasyFish S1C. Ini kita buka. Oh, biarin dulu. Ini action cam S1C. Ini gimana bukanya? Oke, bentar. Oh, udah bukaan ternyata. Semoga aja nggak terjadi apa-apa. Ini serius profesional auto low light fiturnya. Ini Full HD video direkod nih. Bisa timelapse video, wide angle kamera, koreksi distorsi sama advanced noise reduction. Oh. Ini ada kartu garansinya, garansi 12 bulan plus ini. Nah, ini bentuk action camnya. Ini ada di dalam dus. Ini ada bukunya, garansi vaksinnya aja. Ini sentemnya teman-teman. Udah masuk ke waterproof case ternyata. Oke. Ini ada pelindungnya. Ada tutupnya. Begini ya. Oh iya. Kabel buat ngecas. Ini ada baterainya di sini. Ini ada mountingnya, ada beberapa ini. Oke, kayak ini. Kita balikin dulu. Kita buka. Ini gimana? Ini kerennya kayak ini.
1160 mAh. Oke, kita buka dulu. Oke, kita buka. Bukanya ternyata kayak gini. Tep. Oke. Baterainya. Bentar. Oh, ini micro SD-nya ada di sini. Jadi kayak ini bentuknya. This lensanya. Ini shutter. Ini tombol power. Ini tombol setting. Baterainya tadi di sini. Ini buat mounting ke apa namanya itu? Ke tripod. Ini ada LED indikator, LED indikator ini juga ada. Lumayan banyak LED indikatornya. Di sini ada USB, ada micro HDMI, ada slot micro SD. Kita ambil dulu micro SD ini. Oke. Ini micro SD-nya. SD-nya kayak gini. Oke, sip. Kita nyalain. Nah. Kelihatan ya? LED indikatornya lumayan banyak. Ini udah mulai ngerekam. Kalau ngerekam kayak gini. Rekam. Ada dua buah mikrofon di sini. Dua buah mikrofon. Buat ngerekam ini satu kali, buat stopnya gini. Oh, ini ada kayak gini. Dan satu unlock. Oke, sip. Kalau swipe dari kiri nih, kelihatan ya. Ini setupnya. Itu harus kontrol kamera ini. Mantap. Kamera satu ada baterainya, ada temperatur, ada ini. Setting orientation up. Driving mode. Nah, ini buat kalian yang misal lagi ada di keramaian, kalau kalian nggak pengen terlalu
menarik perhatian, ini bisa dimatiin. Ini bisa dimatiin. Caranya ini kalau LED blinknya kalian kalau mau matiin off semuanya. Ini ada ini. Betul. Ini bisa. Ini tidak berjalan. Tadi kan dimatiin LED-nya, jadi emang nggak kelihatan gitu. Video. Saya tentunya turbo sponsor. Low light-nya baru bisa dipakai di settingan itu juga gitu. Itu pun harus frame rate yang 60.
Kalau yang 30 nggak bisa. Kita coba 180 nggak ada parameter 60 nya. Kalau dua ping coba kurang lebihnya akan kayak gini. Kita matiin dulu buat dicas. Setelah itu kita dapat beberapa ini buat mounting ini buat yang permukaannya kayak gini buat mountingnya. Ini yang lurus, yang flat. Ini. Ini di sini. Ini ya. Oke, sementara itu aja teman-teman. Kalau nggak ada halangan, insya Allah besok akan aku tes SIMCAM ini. Nanti hasilnya akan aku kasih tahu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.